Kuule, ma ei oska teile kirjeldada, kui väga ma kaerapultru armastan. Ma panen siin ainult soola, ei suhkrut ja midagi. Kaneeli tavaliselt niimoodi lähebki, kuna täna hommikul ma jooksin 21 km, terkasin kell 6.30 ees. Läksin, tegin pool maratoni, ma kohe räägin ka miks. Siis tuleb mul kõigepealt see kilone puder sisse lahmida koos banaani ja kõige muu paremaga. Et defitsiit tasa teha. Ja miks ma hommikul 21 kilti jooksin täna on sellepärast, et täie hooga puhkusele peale lennata. Nimelt täna kell 6 on meil laev Helsingisse ja Helsingist lend Kopenhaagenisse, Kopenhaagenist lend Torontosse ja Torontos lend Havanasse. Täna õhtul siis kohaliku aja järgi peaksime jõudma Havanasse. Kino hakkab kindlasti saama sellepärast, et kes midagi vähegi Kuubast teab siis või ei tea, siis võite minna lugeda. Ma hakkasin pikkavalt rääkima, see on väga üks väga huvitav koht, kus ei ole asjad nii nagu siin, et lähed nurga poest, ostad seda, mida sul vaja on ja nii edasi. Ja, et kommunistlik riik, kus sisuliselt majandus puudub ja põllutöid tehakse veel muula ja adraga ja nii edasi. Et saab kindlasti põlema olema ja ma ei tea millal, seda episoodi nüüd juba näete, ma ei tea, kuidas mul siin see asi lõpuks välja kukub selles mõttes, et mis järjekorras need videod üldse on see üks suur pikk video või näete te praegu ühte episoodi paljudest, igatahes internet on seal ka veel nii nagu, ma ei tea, vanasti piimakupongid olid, et kuskilt nurga poest saad võibolla mingi kaardi ja siis teile talongi alusel seal kraabid maha, saad mingi tunnik ja see tont teab kui kiiret netti on ja edasi, igatahes pikemalt rääkima ei hakka. Kuuba kohta võid kõik ennast uurida ja järgmistes episoodides siis, kes teab võibolla sellest juba, näete mingid segmente siis sellest huvitavast kohast. Kultuuri rohke, äärmiselt kultuuri, muusika, peo, tralli, tantsu ja maitsete rohke pleista peaks olema, aga kuna kes teab mitte, siis USAga on neil embargo, tähendab, et kaubandus ja majandus on seal tõsiselt selles mõttes nagu alla pole igasugust arvestust. Aga selle võrra, nagu ma ütlesin, siis kunsti ja kultuuri mõttes on see kõvasti rikkam. Päevaplaan on siis kõigepealt selle pudruga tegeleda, siis minna veel midagi head kuskilt süüa, et siit, sest kõht on meeletult tühi. 6.30 ärkad üles, maraton, pool maraton, kohe Viimsi kloostrini tagasi. Mingi sõike 2000 kalorit näitab, kell on juba tarbitud, et see on normaalse inimese päeva kogus. Mul on see 2 tundi on päev kestnud, et... Igatahes siis on kott kokku, tervise kindlustus on vaja teha, Kert lõpetab kella 5 töö ja 6 on meil juba laev, nii et mul on komme väga pikalt, väga lihtsad asju, väga pikalt seletada ja väga pikalt mõnistada, nii et katsume seekord siis kiiremini. Head isu ja vaid jõu! Make sure you feel the heat. You can take what you like, but when you take it from me, I'll make sure that you fall. Äkülda või ma tulen sinna, ma viskana. Tšau. Täna hommikune rekordjooksu aeg. Tuli tegelikult uute tossudega. Eelmine kord ma jooksin, oli täitsa okei, aga ikka pitsitas. Ja teatud kohta on just tunda. Lampi algi kõik muud probleemid, mis mul on, aga vend tuli USAst siia ja laenas mul oma New Balanceid, millega ma täna, nii-öelda poolmaratoni kets, millega ma täna proovisin. Peale selle, et ära vesid niguni. Oli päris hea, päris hea. Aga enne reisi peame ma nüüd selle tagasi viima, nii et teemegi nüüd seda. Üks mõnus pohlaga neli martsipani sai ja ergutav, virgutav kohv on ühele poole saadud. Nüüd on kiirelt Kristiine keskusesse, sest et meil on vaja sulli välja, sularaa välja võtta sellepärast, et Kuubal pangakaartidega on 50-50, kunagi ei tea, kas on või mitte, et targem on võtta sularaha ja vahetada koha peal, siis nii-öelda ümber vahetada, oks Kuuba peesaks ringi, et meil seal üldse midagi teha ka oleks. Ja kuna me jõuame kohale tegelikult 1:30 öösel, siis tõenäoliselt samal õhtul on kuskil plekki vaheta ei saa, nii et üritame asju ette näha. Näe, vaatakse sealt tuleb. Mihkela sulle. Seda pole küll ammu näinud. Tere, Maik. Tšau. Tšau.
Noh, ei olegi veel reisil. No, ma just tulingi, mõtlesin, et söön ühe saia hommikul sai maratoni tehtud vaata, et siis paneme ajama. Aga noh, viiest läheb laev, nii et... Lähme sööme koos. Kuul, ma sain ära juba. Ma tegelikult lähen ära juba, nii et näeme kahe nädala pärast. Tšau. Ootage reisil. Tšau. Is it too much to ask if I should go or I should stay? In the moment of doubt, put your hand on the flame. Teate, ilma reisi innustusest pikemalt rääkimata. Vähe sellest, et panga aktsiad on kõik languses meil siin. Teate küll neid Nordea case ja muid, ega teistel pankadel kesti lähe. Ei see üheski pangas ju, see, et panga reisi kindlustus tahtsin näiteks teha, seal ei saa ju sularahaga, ei saa enam kuskil maksta ja hea näide on see, et kaotama ka sularaha ära ja kõik muud jutud ja siis eile oli meil mobiili idee pool päeva rivist väljas ja nii mina kui päris mitu sõpra olin mul üsna ärritunud sellepärast, et kande ei saanud teha, eks ju, kellel siin mingid ülikooli asjad on ja kellel siin mingid muud probleemid on ja aga igatahes point on see, et sularaha me ära ei saa kaotada ja sularaha mina sain välja võtta õnneks, et sellepärast, et Kuubal käibki põhimõtteliselt 90% kogu arveldamisest ikkagi sularahas, sellepärast, et noh, mingid ATM-id siin seal kuskil on, aga toint teab, kas nad töötavad, kas üldse raha on ja kas meie kaardid sealt midagi välja annavad, et noh, see kõik on selline suur küsimärk. Igatahes, kui jõudsime, reisikindlustus on seda puhku tehtud ergoos ja nagu ma ütlesin, pikemalt sellest rääkima ei hakka, varakindlustust ja pagasi mingit kindlustust, mina enam ammu juba ei tee, sellepärast, et olen saanud kindlustusõlmade juristidega ennemgi, tore teid meili vahetusi pidada ja point on see, et lõpuks saad ikka sina ainus loll eesmärk, kellegi sulle head teha ka siin taidatavaid eesmärk on ikkagi väga võimalikult kasumlikult oma äri ajada selles mõttes. Ja saad pikki pealt sealt, nii et pikki pealt sa iga kindlustusfirma käest. Minu kogemused on ülimalt halvad olnud Salva ja Swedbanki kindlustustega, nii et soovitan neid juba ennatlikult vältida, aga suur küsimus on ikkagi see, kas teil teistega rohkem edu on. Igatahes, Kert on ka lõpuks oma kompsult kokku saanud, nii et läheme püüame selles aga kinni ja ei olegi muud kui check in ja laeva peale. Kõige tere! See mees on järgmiselt kaks nädalat pind mu perses. Tegelikult ma olen 10 korda hullem pind tema perses. Said ka ära kahvida. Okei, aga koha peal on ka lihtsalt ju pikemalt vaata. Mine pekkile! Kertil on Fedora, et juba olemas. Ma pean siuks endale, mul valge triiksärk on kotis ja ma pean siuks endale kuupalt sebima. Ma võtla teile, Kert on küll pakkimise kund. Tiiduga ma käisin paalil, tal oli umbes sama suur kõik. Tal oli pool tühi, aga nagu paalil on suht nagu asju saada ikkagi. Seal on mingi 7-11 värgid, särgid. See mees. Tal on isegi rätti. Tal on selles veel kaamera objektiividega ka seal sees ja tal on veel siin mingi rätik ja mingid muud stuffi. Mul on rätik, oleks küll mingid šanssi ja ma olen ka üli minimalistlik pakki, aga no lihtsalt mul on need blogi asjad ka, vaata. Mul on vana hea Trusty Manfrotto D1, mis on lihtsalt minu arust kottide kuningas peale minu teisel kohal. No nii see asja käib siin. Longerot saadetakse eeskaatori ka ette ära ja siis tulleks ise järgi. Pole ammu siukses kino näinud, aga noh, võidu, alkoholi võidu kokku ajamine käib. Me peaks ka Kerdiga punni varsti maa lööma, et kuidagi silm kinni saada sellest, et hommikul 10 läheb Soomest alles reis, meil on terve ööva ja kuidagi mööda saata. Siinä vahessa, kun Suomeen päädytään, niin hinnat nousee pilviin verrattuna. Eikä me laiteta taas pystyyn. See on just kui tänase episoodi lõpuses. Ja nagu Kert ütles, siis vein on otsas ja me oleme jõudnud Soome. Jube kiiresti läks. Jube naljakalt läks. Ja meil ei ole vlogil Kuuba segmendil, ei ole tõenäoliselt intros ja outros ja aga palju. Aga võibolla on ka. Igatahes siia tuleb lihtsalt to be continued. Ja siis tuleb järgmine episood.
Ja tont teab neid palju tuleb ja kas üldse tuleb, kui me üldse kuupalt tagasi tuleme. Anyways, järgmine korrane, tšau! Valmis. Võttis välja, et see. Võttis välja. Kell on 5.17 öösel. Klassikaline 10-tunnine lennujaama uni. Pool on möödas. 10.05 läheb lendama, mul läks uni ära, ma ei tea. Jalad on maratoni jooksmisest nii kanged, et... täiesti lõpp. Ja venna uute tossude proovimisest tekist mingi rämedad pillid ka, nüüd käiagi ei taha praegu. Ma vaatan, lähen otsin midagi näksida ja katsun uuesti ilma kinni panna.